Ingdeng sir kep ke chok karcho amai mesen pen ke pachun. Labang so amai along alohi sarpo aman pen lokhimon sangha tiripi amai sarpukong gandhiram timong chetong dun. Man peng alohi aman pen KAC Education EM Richard Tobi MAC Joni timong chetong dun. EM Richard Tobi pen non owe kimiatum lokacharli anso se kapaprang konang jiat puthak lam the than tekang lapen anchot kali lapu an angdeng kethe lokhimon sangha risoi jang chingruma mai pen aningkan wang paplut lepin pen satlang ki unatum aphan pen chenglok risoi jang angbong government job kelong dunatum aphan karcho pon ke misena sai binong puta chor risoi jang lang chari sai phu Hores Wateron anparta lokhimon sangha tiripi amai klembang phu bangphi pen chenglok Nili Block BRCC Chairman Sonjoy Teron Principal HLEHSS Dibarson Ingleng Atum Pen Chenglok Chingri Amai Mai Phi Chunbang Pi Lapen Along Ritin Long Ri Amai Rongasar Atum Pen Chenglok Mai Along Chitong Dunsi Mai RDP Do Uthora Porke Me Pachiton Dunsi Lokhimon Sangha Riso Ejang Chingruma Mai Pen Kason Sepon Loki Mota Lokhimon Sangha Tiripi Amai Sarpukong Arideng Pen Ingpupon Saing Deng Ateng Pen Ada Porpai Kitom Pen Kurupo Lapen RSRECA Atum Pen Kangtir Methek Pi Pondera Pi Ada Porpai Trogra Chitim Guru Archota Padoponlo Lapen Sayang Deng Ateng Pen Ada Porpai Kep Pen Kung Sayamai Chengponlo Mai Pu Prodip Rongpi Kachipahem Pu Amai Along Chunbang Mirjeng Hanse Pen Ajok Aluhi Aphan Deng Ponlo Lapen Aluhi Pachini Ponlo Bangso Amaya Long Athepi Togbor Kacharli Thek Nangji Lapen Ot Durta Chipa Misen Nangji Pu Athepi NC Maya Long RD Dojot Chithan Chipere Ponlo Lapen Bangso Pirthia Nona Kaya Hod Lo Kacharli Pen Chenglok Kaya Arjon Arnam Lokhimon Aphan Kachi hodai pen munit ke me kiman ke thekere thekji aphan aluhi atum pen bidi sore bitekangsi chethan chepere pon khungsaya mai judet pen lokhimon aluna lam pen gilun ke kanta chipate padopon bangso mayalong aluhi sarpo aman pen lokhimon sangha tiri piamai sarphukong gandhiram timong Mapuram Taubi Arong Asar Suarlo Chingroma Mai Pen Mai Phi Lapen Chunbang Pi Anima Kiling Pi Suarlo Langchari Chunbang Pi Pen Chenglok Kithe Kiding Atum Chitong Dunsi Mesen Ingsamjin Alira Lon Pen Pachun Pon News Tech Report Karbi Anglong 24/7 News ini dah Bapuan tu dia Lokhimon Risoi Jang Pen Kapil Tipon na Risoi Jang Pen Kipas Kusumara tu akan kacu so mai lo na Chitong Dun Pen Ning Sampig lo apen nile nile kiban chengale nile mo speech uta ninje nile MSC man ni pina pang da sin nile dak da so program lo sami kacu mai lo sami ka tami ni Chitong Dun kali BDC chairman di bank. Ini ni bangke cum ci teglong lo ning rong pik alon bulon pendupik rapen alam ci sami ci tan lo adur kemisen dia fan sami ke porhi pen loge tek mucha tek kaci tan kaci mulo so kivan ci tek apor lake hem phul kimon Risoi Jang Atum Aphan